Otra vez estaremos grabando los Duendes Mágicos del 2019, pero todavía no los tengo casi todos, ¿ok? Ay, se me olvidó mostrar esto. Son los Duendes Mágicos del 2018. Acá. Los que tenemos es... Ya tenemos a Azulina. También ya tenemos a Mandarina. No tenemos a Limón. Tenemos a Fucsia. Tenemos a Menta. Y no tenemos a Colorito. No tenemos a Goldini Chocolate. Y ahora empezaremos con Zafiro. Los dos quieren trabajar. Sí, ven. Sí, señor. Aquí está Zafiro, acá tiene como unos renitos. Y ese es Zafiro. Sí, señor. Y ahora, Bombón Cherry, Bombón. Ya. Ay, casi se sale Bombón Blanco. Espérame que lo voy a poner. Ahí está. Bombón Blanco y Bombón Cherry. A verlos. Primero sacaremos a Bombón Cherry. ¡Wow! Acá tiene unas cerecitas. La piel es rosadita. La carita, las orejitas también tiene ese Hola, señor, que hemos terminado toda cosa. Muy bien. ahí no sé si se le ve. Tiene un poco de cerezas. Ahí tiene un poco de cerezas. Allá adentro en la pelotita. Oh, Y ahora ¿por qué tengo sacaremos menos? a Bombón Blanco. Espérame. Espérame. Alguna cosa. No te obligar de Ya lo saco. Será mi suerte. Aquí está Bombón Blanco, tiene estos circulitos. Pero no fue mi Aquí intención. tiene dorado, casi igual a Goldie. Y acá adentro tiene unos puntitos. La piel es amarilla y eso es todo. Ahora. Y ya. Oyes, hermanito. Ya. ¿Qué te pasa? Ahora A mostraré todo hay a un restaurante de rebajas. Bombón. Ven a ver y ayudar al dueño. Amatista. Aquí está Amatista. No queremos la comida rápida. Y eso es todo por hoy, chicos.